สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Oˇ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, le awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ pa heꞈ law teˇ hkuiˉ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ jaˇ-oˬ law, yaꞈ jaˇ-oˬ law, yaꞈ puiˉ haˉ. Kiˍ jaˇ-e ve htaꞈ pa taw le, kiˍ jaˇ-e leh, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ pa nawˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ pa law le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ pa shaˍ mehˍ le, a sheh htaˇ a tcuhˉ kiˍ jaˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ maˇ pa nawˇ law le. Yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ nyi nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Teˇ nyi maˇ heˆ le. Ok, pa-oˬ ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ sheh htaˇ kiˍ jaˇ leh le awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ pa law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui pa-oˬ ve le. Kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ le. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le. Hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Hto laˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le laiˉ g'aˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le yaꞈ puiˉ haˉ. Mehˬ mehˬ lehˬ ve g'a caˇ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o caˇ mehˍ a mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chiˇ maˇ g'a te caˇ le. Lawˇ pfuhˍ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˇ chiˇ aꞈ ve nyiˇ hkeh vuiˬ caˍ laˇ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˇ shaˍ caˇ ve. Mvuhˇ hpeuꞈ ngaˇ shaˍ caˇ ve awˬ daꞈ ve ceˇ le, awˬ lawn k'o maˇ chu ve mehˍ le, ngaˇ shaˍ caˇ ve chaw. Ngaˇ shaˍ caˇ ve maˇ chu le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ caˇ maˇ jaˇ k'o le chu ve mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˍ a yiˇ uiˍ jaˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˍ. Awˬ caˇ jaˇ k'o lehˬ chu la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ shaˍ caˇ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Ngaˇ shaˍ caˇ ve awˬ maˇ chu le, awˬ maˇ caˇ maˇ k'o. Gaˬ la peuˬ k'o, choˬ paˉ oˇ paˉ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ heˆ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o g'aꞈ ca chehˇ ve le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o g'a mawˬ naˉ le. Hk'e k'o g'a ga chehˇ piˇ laˇ heꞈ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Oˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 143 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดถูกใจ le, กดไลค์ k'oˆ ve naˉ le. G'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ paˆ ca nawˬ piˇ a ve k'o, zuhꞈ muiˉ k'ai ve le le, maˇ la mawˬ le shaˍ ca kaˇ bon. Teˇ hkui law daꞈ haꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ le, awˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga feu piˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hpaˍ k'o g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve, teˇ hpaˍ law k'o awˬ le g'aꞈ ca leh ca mawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Chi htaꞈ pa taw, g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ heꞈ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ le yaꞈ puiˉ haˉ. Ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le. Caˉ leh teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ e k'o maˇ daꞈ ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'ai la ceˇ le. Vaꞈ yehˉ hpehꞈ la ceˇ le yaꞈ puiˉ haˉ vaꞈ awˬ ha taˆ ve le. Vaꞈ awˬ ha taˆ laˇ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ aˬ. Vaꞈ awˬ ha taˆ laˇ k'o vaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Vaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw paˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ le teˇ hkui law daꞈ haˍ le ngaˬ kaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, ca maˇ mawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o tuˉ k'o mawˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o eˍ ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te le naˍ le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Awˬ hk'e taˍ k'ai yoˬ naˉ le. 643 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le Facebook fan page hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ 186 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve naˉ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Gaˬ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a shu yawˇ ve Laˇ hu awˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, ha pa suhˉ kaꞈ nyiˇ nyi le, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Vaꞈ yehˉ awˬ ha taˆ laˇ ve le nyi sheˍ le. Cawˇ la piˇ dawˇ lehˬ vaꞈ chi teˇ hkeh awˬ chu jaˇ leh naˉ, cawˇ la piˇ dawˇ lehˬ le yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ juˇ tcuh chehˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa le, 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ, hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ-oˬ law le teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve leh le k'awꞈ la leh le, kaˇ hkeuꞈ jaˇ le yawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ aˉ poꞈ veuꞈ piˇ heꞈ le teˇ hkui le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ gaˬ la ve law k'o le, กดถูกใจ กดติดตาม le, Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ le hk'e te leh, YouTube hpawˇ kaꞈ le กดถูกใจ กดติดตาม le, g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga laˇ ve law k'o lehˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ htawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ ve law k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ law k'o kaꞈ, meuꞈ keu suhˍ ehˉ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Internet hpu g'a ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Facebook fan page hpawˇ meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve lehˬ, aˉ meh haˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ piˇ laˇ law le teˇ g'aˇ ve aꞈ 75 maˍ naˉ le. Internet hpu g'a ve mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, shaˍ piˇ k'o shaˍ cawˬ maˇ la ve ceˇ, shaˍ tuˬ k'o shaˍ mehˇ ve ceˇ mehˍ le. Le, shaˍ tuˬ k'o shaˍ mehˇ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ chi teˇ hkui feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ hpawˇ le le le, awˬ lawn k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma le. Saˍ caˬ hkaˇ bon laˬ awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ le yawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ law le. สวัสดีครับ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Le k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ kiˇ taˇ shawˍ mehˍ laˇ. Gaˬ la k'o awˬ kiˇ teˇ shawˍ. Chi hk'e te leh htoˇ daꞈ jaˇ law le chaw paˍ ehˉ hk'e le. Nawˬ tu nawˬ chiˇ mvuh chehˇ le. K'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e te leh, saˍ caˬ hkaˇ bon, a naˍ โควิด chi kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ maˇ la law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le laiˉ g'aˇ law k'o kawˆ jaˇ law k'oˆ ma awˬ moˍ ve สาธารณะ aˉ k'aꞈ yehˬ yehˇ k'o le, oˇ mui kuiˬ le chi beuꞈ chaw hkui ciˉ nyiˇ maˇ te mui k'oˆ ma le ชักโครก k'oˆ ve awˬ hk'oˆ mui ve naˉ. Hk'e k'o a naˍ pehˇ la ve awˬ hkiˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ le hk'aiˍ ve awˬ teˇ hkui g'aꞈ na le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi beuꞈ teˇ co yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ เกม awˬ yeꞈ caˇ jaˇ law le. Sa taˇ g'a mawˬ ve, awˬ pa ve โทรศัพท์ yuˬ leh online liꞈ hiˇ tcuh ve chaw, เกม vuiˬ vuiˬ leh liꞈ guiˇ law ceˇ. Awˬ laˬ hpaˆ hk'e k'ai law ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui shi awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ la leh le teˇ geh na tuˬ yoˬ le. K'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, taˇ zuhꞈ e sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ cawˬ le saꞈ ca hkaˉ bon a. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo Ceˇ haiˇ hpawˇ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ le caꞈ poˍ yaꞈ ve chaw yawˇ ka kaˉ yawˇ k'ai hk'aˇ awˬ maˇ k'ai leh tawˆ e ve ceˇ k'oˆ ma teˇ nyi nyi g'a hoˆ e law le. Le laiˉ law cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ law peuˬ teˇ law teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ lawn peuˬ teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui awˬ lawn teˇ geh na k'ai shaˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve chi teˇ ceuˬ mehˍ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ceh le saꞈ ca hkaˉ bon a. Ha pa suhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ ve law le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve le. Htaˇ kaꞈ te leh yaꞈ nyi te leh awˬ hk'e chi teˇ suhˉ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ, chi teˇ suhˉ hk'a peu-eˬ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ hk'e k'o, maˇ te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ hkui chehˇ awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ leh hpawˇ chehˇ awˬ ve naˉ. Hk'e k'o g'aˇ hteꞈ laˬ ve le. Hk'e g'aˇ hteꞈ laˬ tuˬ ve yoˬ law le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve htaꞈ nyi nyi shaˍ le saꞈ ca hkaˉ bon a. Le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo teˇ hk'aˇ hpawˇ meuˆ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te aˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ chaw hpehꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ te lehˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ ceˇ le hpehꞈ veu laˇ leh maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ caw leh Laˇ mvuhˇ miˬ Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ k'ai leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ laˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ deu tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi le ha pa suhˉ nyiˇ nyi le saꞈ ca hkaˉ bon a. Suhˉ pawˍ shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi chaw le a ciˉ lehˬ yawˇ aˉ leh suhˍ nyi hiˉ nyi k'o teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law. Suhˍ nyi leh hiˉ nyi k'o hk'e, ngaˬ hui jehˇ awˬ lawn k'o hk'e, mvuhˇ haw kaꞈ le, suhˍ nyi k'o hk'e, suhˉ nyi cawˇ ve le. Suhˉ nyi leh suhˉ peuˬ teˇ nyi k'o hk'a caweh jaˇ tuˬ ve law le. Mvuhˇ haw kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ teˇ kaꞈ teˇ te le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Le hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve htaꞈ le, teˇ geh nyi nyi shaˍ le. Awˬ lawn peuˬ, awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn nyi taˆ la le saꞈ ca hkaˉ bon a. Hk'aˬ hk'e law naˉ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, Andaman k'oˆ ve hpawˇ lo chi awˬ hk'e, Andaman k'oˆ laˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ leh awˬ hk'e จังหวัดตรัง hpawˇ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Chi teˇ taw lo chi awˬ hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, 80% hk'e cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. 100% ve 80% hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te teˇ kaꞈ k'ai law k'o lehˬ, jaˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ jaˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le, ฝั่งอ่าวไทย tehꞈ k'oˆ naˉ nehˬ อ่าวไทย hpawˇ law k'o hk'e le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le k'oˆ law k'o, mvuhˇ kuˉ hteˇ hawˉ yehˬ ve le, เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา chi teˇ taw law k'o kaꞈ, 100 ve 70% hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 80% hk'a gaˬ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Htaiˇ miˬ teˇ taw hk'aw teˇ taw le k'oˆ law k'o, นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด hpawˇ le. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ htaˇ le hk'e te leh awˬ hk'e kuˉ hteˇ awˬ lawn k'o kaꞈ maˇ jaˇ tuˬ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, kuˉ hteˇ awˬ lawn k'o hk'e 80% yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ k'awˇ ji teˇ taw awˬ lawn k'o kaꞈ 70% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ, 70%. Hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ teˇ taw awˬ lawn k'o kaꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpawˇ chi ภาคอีสาน hpawˇ cawˬ e ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 100 ve 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ceˇ maˬ hk'aˬ hk'e le saꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ tawˆ la te leh mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ hpehˇ keu a laˇ ve law le. Awˬ baˬ kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ le. Teˇ peuˇ peuˬ teˇ peuˇ la ve le. Teˇ peuˇ la ve chi teˇ hkui teˇ k'o jehˇ a ve mehˍ le. Jehˇ a ve. Hk'e k'o, 30% ve chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง le จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก te leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Teˇ ha ve aꞈ 30% naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ ca hkaˇ bon le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yaw e ve le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o cawˬ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi leh suhˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a caweh maˇ tuˬ ve law le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shaˍ teꞈ taˍ leh gu heh leh faˍ taˍ loˬ k'oˆ ve naˉ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le, miˬ paˆ ve le, miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu heh leh faˍ k'oˆ law mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ k'oˆ law le 25 อำเภอ ngaˬ hui เชียงใหม่ chi 25 อำเภอ cawˬ ve le 25 อำเภอ ceˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le 25 อำเภอ 919 hk'aˆ le gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ law mehˍ le chi teˇ hkui le ngaˬ hui เชียงใหม่ 25 อำเภอ le 25 อำเภอ ve awˬ hk'aw lo le 919 hk'aˆ, k'awˇ hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ gu heh hk'a lehˬ faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ le ca tawˆ la puiˉ a k'oˆ chehˇ ve naˉ hk'e te leh hk'a lehˬ faˍ taˍ k'oˆ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve maˇ k'oˆ, miˬ paˆ ve maˇ k'oˆ naˉ le hk'e k'o, shaˍ teꞈ teꞈ k'oˆ law le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon sa taˇ chi teˇ law law k'o kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le a naˍ โควิด chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์โอมิครอน BA.5 chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le สายพันธุ์ BA.2 awˬ ta chehˇ awˬ lawn ceˇ BA.5 chi le pehˉ daꞈ ve kaꞈ a tcuhˉ vaiˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh โควิด hpehꞈ a leh na awˬ kaꞈ le awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la ve long โควิด k'oˆ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law ceˇ mehˍ. Chi teˇ yaꞈ law k'o hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ shaˍ teꞈ te cawˇ mehˍ le. A ma te k'oˆ naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw chi awˬ ngaˬ k'oˆ hk'e jaˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ hk'e tzuhˆ ve le, hk'awꞈ nawˉ awˬ suh tzuhˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leuˇ e puiˉ ve le, dawˇ ve kaꞈ na-e jaˇ naˉ ne, chi te a dawˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ k'awꞈ leuˇ e ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawehˇ lo k'o hk'e maˇ tawˇ g'a puiˉ naˉ. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e te chi teˇ hkui teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la law ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law chi teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ. Le leh kaꞈ yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ la k'o le, hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e long โควิด a ka teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ, awˬ heˆ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ ma jehˇ awˬ zuhꞈ gaˇ ve nyi ma chi kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve law ceˇ k'oˆ ma. Oˇ le, ca dawˇ nyi k'o, oˇ hk'e kaꞈ k'ai paˆ dawˇ ve ngaˬ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve awˬ hk'e kanˉ te jaˇ leh awˬ hk'e chi hk'e k'ai leh naˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma jehˇ awˬ zuhꞈ gaˇ ve nyi ma chi kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve law tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chi a hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a caweh cawˬ maˇ ve laˇ ne le. Hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ maˇ k'oˆ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a na g'a daꞈ ve nyi ma hk'a lehꞈ gu a leh awˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a na daꞈ tuˬ loˍ ve naˉ, g'a na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve le, g'a daꞈ tuˬ loˍ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma kaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ pawˆ pawehˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ maˇ heˆ naˍ maˇ shehˍ le. Le oˇ hk'e k'ai puiˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma jehˇ zuhꞈ gaˇ ve nyi ma kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve k'oˆ laˇ k'o, teˇ hkui yaˇ miˇ ma kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma ca k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o, shaˍ kehˉ leh hawˉ hk'aˆ paˍ chaw yeunˇ hkanˍ ve ca k'oˆ a laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e yeunˇ hkanˍ ve chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma kehˉ i ve ce k'o ma chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma jehˬ maˇ zuhꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ, yaˇ miˇ ma jehˬ, yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ luˬ k'awꞈ te a laˇ k'o, yehˬ k'a kaꞈ hpaˉ k'awꞈ chaw la ve mehˍ le. Chaw yaˇ chi chi kaꞈ pa haˉ luˇ yoˬ le yehˬ k'a hk'aw le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Saˍ laꞈ g'oˍ yawˇ hk'a lehˬ tehˆ nyi leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ g'a mawˬ ve k'o naˉ le, chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve k'awꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Le, chi kaꞈ long COVID ve teˇ a naˍ k'oˆ ve naˉ le, hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le long COVID awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ a naˍ ce le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ gaˇ ve nyi ma i k'ai yawˇ k'oˆ k'ai ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ cawˬ na g'a maˇ shaˍ le. Hk'e te k'o kaꞈ shaˍ ca hkaˇ bon, long COVID chi kaꞈ a lo ธรรมดา maˇ heˆ law mehˍ. Uˉ k'oˍ taˍ leh hkui sheh htaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ce. Teˇ kaˬ le le kaꞈ ca naˍ puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o, COVID chi naˍ htaˇ maˇ naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teh laˇ ve awˬ suhˉ awˬ ka k'oˆ loˬ naˉ le, ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ suhˉ awˬ ka le. Oˇ ve k'awꞈ teh laˇ ve ce le. Hk'e k'o, COVID chi kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve law k'o leh daꞈ jaˇ ve yoˬ le shaˍ ca hkaˇ bon le. Hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve law k'o, chi teˇ hkui law k'o kaꞈ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi kaꞈ le pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ce. Hk'e te leh awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e kaꞈ k'awꞈ maˇ ve law ce chi teˇ hkui le. Le awˬ pfuhˇ ma chi สายพันธุ์ BA.5 chi le shaˍ ca hkaˇ bon, naˆ tsuhˇ vaˆ si a kaꞈ hpaw vaꞈ ve ce. Hk'e k'o neˇ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ hpaw vaꞈ leh mvuhˇ awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw teˇ g'uiˇ loꞈ e law ce k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ k'oˆ ve naˉ, awˬ moˍ lonˉ hti caˇ hti dawˬ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ peꞈ awˬ pawehˇ te leh le, a naˍ COVID maˇ faˍ ve awˬ moˍ lonˉ hk'e maˇ g'a te k'oˆ law mehˍ chi teˇ hkui le. Peꞈ awˬ pawehˇ te ve naˉ awˬ moˍ lonˉ le COVID pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve hk'e le maˇ faˍ ve, COVID maˇ faˍ ve a cehˇ kaꞈ, mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ beh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ te leh ha lehˬ a k'a chaw chi ma ma te ve le. Chi teˇ hpaˍ taˇ te k'oˆ law le. Hk'e te leh awˬ moˍ lonˉ shawˍ hpuˆ a ve teˇ yaꞈ yaꞈ awˬ lawn jeˬ ve naˉ le, ชุมนุม k'oˆ laˇ oˇ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ taˇ te k'oˆ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, COVID pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Chi teˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ lawn teˇ maˬ tawˆ chehˇ law le. Awˬ moˍ coˇ hpoˆ leh awˬ hk'e ประท้วง ve oˇ ve maˇ g'a te k'oˆ leh hk'e te mawˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ le oˇ hk'e k'oˆ a ve naˉ le. Hk'e k'o a ma te le k'oˆ chi chi COVID pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve naˉ le oˇ hk'e k'ai la k'oˆ ve le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ g'a ve law k'o lehˬ daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o te shehˍ leh shaˍ ca hkaˇ bon, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve le. A naˍ chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Nyiˇ g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, teˇ g'aˇ law k'o, Nigeria chaw naˉ, oˇ ve chaw hpaw tawˆ e ve law ceˇ. Kaˍbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ g'a ve ceˇ. Le oˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ aꞈ k'awꞈ te leh laiˉ g'aˇ maˇ k'awꞈ pehˉ g'a law. Yaꞈ hk'aˇ kuˇ hti hpawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ, โรคฝีดาษลิง naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve a naˍ chi hpehꞈ ve nyiˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a naˍ chi ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ k'o kawˆ jaˇ law shaˍ ca hkaˇ bon. Kawˆ jaˇ ve kawˆ poˬ kawˆ leuˉ ve naˉ, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˉ k'aꞈ yehˬ oˇ shu yehˇ ve teˇ geh ca yehˇ kaꞈ pehˉ g'a-o la hehˉ k'oˆ leh le, dawˇ haˍ chehˇ law. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le, neˇ hui leh awˬ aˉ k'aꞈ yehˬ ca mui leh le, hk'e hk'aw maˇ behˬ maˇ hk'aw k'o le, maˇ pehˉ g'a ceˇ nga e nga e. Le โรคฝีดาษลิง chaw COVID hk'e le maˇ pehˉ nga e ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ pehˉ g'a ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui le maˇ shiˍ daꞈ ve chaw geh le zuhꞈ ve naˉ, teˇ geh zuhꞈ ve. ฝีดาษลิง k'oˆ ve chi awˬ hk'e pehˉ daꞈ k'ai nga jaˇ ve chi awˬ hk'e le, nehˉ daꞈ k'ai nga jaˇ ve chi awˬ hk'e teˇ geh zuhꞈ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o awˉ lawˉ tawˆ la ve chi kaꞈ, a naˍ chi teˇ maˬ chi hawˉ hk'aˆ leh hawˉ hk'aˆ te daꞈ ve pa taw chi hk'e laˬ ve law. Ca k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hawˉ hk'aˆ leh hawˉ hk'aˆ hk'a geh zuhꞈ la peuˬ aˉ leh a naˍ chi tawˆ la leh awˬ hk'e, hk'e k'o hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'a geh zuhꞈ ve, nyi nyi k'o awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e a chi nawˬ k'oˆ meuˍ ve naˉ, aˉ k'aꞈ yehˬ yehˇ kaꞈ le chi beuꞈ teˇ co-e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e aˉ k'aꞈ yehˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'e hk'aw teˇ pawˆ teˇ oˇ mui tehꞈ ve pa taw le. le. Mui leh awˬ hk'e oˇ ve hk'a tehˆ te mui leh aˉ k'aꞈ yeˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, suh ve a naˬ chi kaꞈ ca geh la g'a puiˉ-aˆ tehꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ehˉ kawˇ hawˉ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o awˬ hk'e oˇ kaꞈ mui te teˇ ve htaˇ le ngaˬ hui kaꞈ bawˆ sheˍ leh awˬ hk'e, a kaꞈ daꞈ htiˇ chuˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh suhˆ baˬ leh awˬ hk'e, mui oˇ hk'e te law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ faˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a naˬ chi kaꞈ gaˬ la-oˬ le, nyi g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Na g'a ve awˬ hk'aw lo le faˍ chehˇ puiˉ ve law k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw kawˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'e, hk'e ceh ceh kawˆ jaˇ tuˬ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le, daꞈ kehˬ tuˬ hk'a leh te naˉ, teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'ai k'awꞈ laˇ law k'o k'awꞈ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te le. Iˉ kaˆ hehˉ baˬ, iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ le. Oˇ hk'e te law k'o awˬ hk'e a naˬ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui faˍ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, chi kaꞈ naˉ le, k'awꞈ caˇ leh yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ k'ai yoˬ le, saˍ chi hk'a bon. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo le awˬ pa teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma yaˇ online hiˇ ve naˉ. Chi hk'awꞈ chaw peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ chaw COVID hpehꞈ jaˇ leh yaˇ ehˉ kaꞈ le yawˬ maˇ g'a k'ai le. Hk'e k'o online hiˇ ve awˬ pa e ve โทรศัพท์ ngaˬ ve naˉ, yaˇ kaꞈ yuˬ leh hiˇ ve naˉ le. Hiˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw chi beuꞈ chi game liꞈ guiˇ jaˇ k'oˆ ma saˍ chi hk'a bon. Game chi kaꞈ le hpu baꞈ keu a leh g'a liꞈ guiˇ ve law mehˍ. Teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o le g'a vuiˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ chi teˇ g'aˇ chaw a shaꞈ kaꞈ nyi nyi k'o hkawꞈ hk'awꞈ teˇ heˍ ve ceˇ saˍ chi hk'a bon. Le, hk'e te leh yawˇ mehˍ awˬ pa ve le โทรศัพท์ yuˬ leh 65 pawˆ hk'e hpu oˍ piˇ law ceˇ, game vuiˬ ve. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ nyi nyi ve chaw le teˇ laˬ nyiˇ shehˇ hpaˆ hk'e k'ai-oˬ law ceˇ. Hk'e te suhˍ ve le k'o awˬ pa k'oˆ ve le yawˇ ve hpu แก๊ง call center hiˍ caˇ laˇ ve k'oˆ leh taˍ nyuˬ geh awˬ ca taˍ e ve ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuˬ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve naˉ, k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi le hpu k'e hk'aˇ naˉ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve chaw, poˬ htoˇ poˬ htoˇ yawˇ yaˇ chaw oˇ game liꞈ guiˇ ve, vuiˬ ve, vuiˬ leh liꞈ guiˇ ve, 65 pawˆ oˇ piˇ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ nyi nyi ve chaw teˇ laˬ nyiˇ shehˇ hpaˆ naˉ, awˬ pa kaꞈ hpu tuˉ k'a ciˇ cawˬ ve leh le, awˬ laˬ hpaˇ kaꞈ yaˇ hk'e te oˇ k'ai g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ โทรศัพท์ piˇ kaꞈ le, neˇ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi cawˇ ve law le. Leuˉ leh kaꞈ saˍ chi hk'a bon, game liꞈ guiˇ ve chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˆ ve teˇ ceuˬ ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ yeꞈ caˆ ve yoˬ mehˍ le. Game chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ngaˬ chi shiˍ g'a ve le k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui chi ngaˬ yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve le, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ yawˇ ve สิทธิ le, yaˇ ehˉ ve สิทธิเด็ก tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi beuꞈ teˇ co e le ngaˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, liꞈ hiˉ yehˬ hpawˇ le, liꞈ hiˉ yehˬ hpawˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ maˇ g'a hiˇ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve naˉ. Hk'e te leh liꞈ maˇ g'a hiˇ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ leh, chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e cawˇ yehˬ k'awꞈ hpaw hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ kaꞈ liꞈ hiˇ laˇ-oˬ naˉ, awˬ bawehˇ hk'aw lo loꞈ la leh liꞈ hiˇ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e yaˇ ehˉ chi teˇ hkui ve k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ maˬ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ hui kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ le, liꞈ maˍ paˍ teˇ g'uiˬ dawˇ haˍ jaˇ teˇ maˬ cawˬ ve chaw teˇ maˬ, yawˇ ve le สมาธิสั้น tehꞈ k'oˆ ve naˉ, yawˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma, chi teˇ hkui le. Hk'e k'o, chi mo mo te maˇ g'a, liꞈ hiˉ k'ai kaꞈ mo chaweh ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ maˇ te g'a. Hk'e k'o k'ai kaꞈ maˇ chehˇ puiˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e beuꞈ vaiˇ jaˇ ceˇ. Yeunˇ hkanˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve naˉ, beuꞈ vaiˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e tawˇ hkawˇ le, nawˬ tawˇ teˇ peuˬ k'oˆ a k'o yawˇ nyiˇ peuˬ shehˆ peuˬ k'awꞈ hk'awꞈ tawˆ la ve. Hk'e te leh awˬ hk'e tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ hehnˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw maˇ kaˇ jaw jaw ve, maˇ g'a hpfuhˇ jaw jaw ve tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Chi hk'e te leh, hkuˇ saˍ laꞈ liꞈ maˍ paˍ teˇ g'uiˬ k'oˆ ve, a lo chi teˇ hkui yawˇ hui kaꞈ le จิตแพทย์ k'oˆ naˉ le, nyi ma suhˍ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve chaw le, chaw yaˇ oˇ hk'e le hpawˇ liꞈ hiˉ awˬ ve chaw saˍ laꞈ hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ luˬ lo ceˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaˇ yehˉ chi hk'e teˇ hpaˍ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui a le dawˇ hk'anˇ piˇ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui a le htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o ให้คำปรึกษา g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ hk'e faˍ g'a tuˬ ve, ga piˇ g'a tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ lo k'o neˇ hui tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ leh a tcuhˉ hehˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˇ lo k'o, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ neˇ hui neˇ g'uiˬ hkawˇ maˇ k'awꞈ na gaˇ gaˇ k'ai ve ceˇ k'oˆ ve hk'e te leh awˬ hk'oˆ a kaꞈ, awˬ pa awˬ e a kaꞈ diˇ daꞈ ve naˉ neˇ yaꞈ daꞈ ve, g'awˬ daꞈ ve, shaˍ daꞈ ve oˇ hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, chaw mawˇ teˇ hpaˍ aˉ hkawˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ hk'a leh g'a ga maˍ laˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e, ngaˬ awˬ kanˉ te leh awˬ hk'e yaˇ maˍ yaˇ kaꞈ tcuh caꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui liꞈ hiˉ yehˬ awˬ k'ai htaꞈ pa nawˬ hui hk'a leh ga maˍ k'oˆ ve hk'e k'o, awˬ pa awˬ e k'o, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ dawˇ law ve teˇ pawˆ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a ga maˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e te dawˇ law leh chi teˇ hkui pa haˉ teˇ maˬ tawˆ la ve le. Chi ve, chi hk'e ve mawˬ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e game liꞈ ve, game liꞈ ve chaw chi kaꞈ chi beuꞈ teˇ co peh jaˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ nyi nyi oˇ vuiˇ chi feu feu taˇ nyi le. Ngaˬ yehˬ hk'aw ceh kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ liꞈ guiˇ ve cawˬ ve. Hk'e k'o game liꞈ guiˇ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ chehˇ a leh, yawˇ hui game teˇ maˬ tiˉ ve liꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh te g'a ve law k'oˆ ve, maˇ suhˍ daꞈ daꞈ ve kaꞈ le. Chi hk'e ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ, ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ yawˇ shu naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ leh ngaˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na sha te leh nawˬ a shu naꞈ uˉ te daꞈ k'oˆ piˇ leh, oˇ hk'aw ceh mawˬ daꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'e hpu peuˬ ve maˇ k'oˆ sheˍ, hpu peuˬ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ sheˍ. Hpu peuˬ ve chaw hk'e ngaˬ oˇ hk'e maˇ te ca. Yaꞈ hk'aˇ, online hk'aw liꞈ leh hpu maˇ peuˬ peuˬ ve kaꞈ cawˬ peh jaˇ leh le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a lehˬ chaꞈ nyi le. Yawˇ ve tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ naˉ, awˬ hiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ nyi peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ k'ai law k'o awˬ hk'e, chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shiˍ hpawˇ pa haˉ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ hk'e, game liꞈ ve chi awˬ hk'e awˬ yiꞈ caˆ e ve, awˬ yiꞈ caˆ la k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ โทรศัพท์ nyi chehˇ ve jehˇ loˬ k'oˆ piˇ a nyi le, beuꞈ a laˇ ve le, bvuhˇ e k'ai ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o maˍ haˍ ve naˉ le, k'oˆ a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le, tawˇ hkawˇ hehˇ ve, saˍ daꞈ g'awˬ daꞈ naˉ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ game liꞈ guiˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ ve nyi ma chaw heh ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ maˬ te g'a ve chi awˬ hk'e awˬ yanˇ g'a te pehˍ piˇ ve le. Awˬ yanˇ g'a pehˍ piˇ ve, chi teˇ hkui nawˬ liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ mehˍ le. K'awꞈ la k'o nawˬ, k'awꞈ la k'o nawˬ aˉ hk'aw, k'awꞈ la k'o การบ้าน te ve awˬ yanˇ, nawˬ liꞈ te leh awˬ hk'e saˍ laꞈ shuˍ cawˇ ve le. Awˬ yanˇ chi hk'e ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ la k'o, teˇ geh mui leh liꞈ hpu g'aw ve laˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve laˇ, awˬ caˇ ve kaꞈ teˇ geh g'a mui caˇ cawˇ ve naˉ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e yehˬ k'a hk'aw kaꞈ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ ngaˬ caˇ gaˇ ve hk'e ngaˬ te caˇ, nawˬ caˇ gaˇ ve hk'e nawˬ te caˇ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ awˬ te caˇ law k'o, oˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'oˆ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, vuiˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ yaˇ kaꞈ โทรศัพท์ tiˉ nyi k'ai, chaw mawˇ kaꞈ teˇ oˇ hk'e ve tiˉ k'awꞈ nyi k'ai k'o, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ a shu yawˇ hk'aw chehˇ la k'o, a shu yawˇ hk'aw gaˆ k'ai gaˆ laˬ k'o, gaˆ luˬ e ve, naꞈ uˉ te daꞈ yaˇ kaꞈ maˇ cuˬ ve. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ yanˇ piˇ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, le yehˬ k'a hk'aw meuˆ daꞈ ve k'oˆ ve naˉ le, yehˬ k'a hk'aw chaw meuˆ daꞈ, naꞈ uˉ te daꞈ k'o g'aˇ hteꞈ meuˆ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui โทรศัพท์ teˇ g'aˇ teˇ maˬ ka leh tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ k'e k'o le, naꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ. Hk'e k'o le meuˆ daꞈ ve chi kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve naˉ le, na g'a daꞈ ve kaꞈ vuiˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa haˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve yoˬ. Naꞈ uˉ te daꞈ ve chi kaꞈ hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hk'a leh nyi nyi le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui leh awˬ yanˇ hk'a leh maˇ pehˬ piˇ, yawˇ hui hpehꞈ tcuh gaˇ, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve, yawˇ hui te tcuh gaˇ ve hk'a shuˍ te tcuh nyi le. Taˇ te mehˍ k'awꞈ k'oˆ a k'o kaꞈ nawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shaˍ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e, awˬ pa yaˇ kaꞈ na dawˆ ve, awˬ pa yaˇ kaꞈ dawˆ lawˬ lawˬ k'ai ve naˉ le. Chi hk'e k'ai ve hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a piˇ ve le. Hk'e k'o awˬ yanˇ hk'a leh pehˬ piˇ le. โทรศัพท์ vuiˬ piˇ g'a ve hk'a shuˍ le, neˇ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ g'a g'aꞈ mi ve mehˍ. Chi beuꞈ yaˇ chaw cuˇ yiˍ le, awˬ pa awˬ kehˉ vaiˇ jaˇ, yawˇ hui เทคโนโลยี awˬ co-e paw la ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui neˇ hui maˇ shiˍ ve maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ laiˉ yaꞈ yaˇ nehˬ chi teˇ hkui puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le shaˍ caˬ hkaˇ bon, chaw yaˇ chaw le hk'e k'ai le. Chaw yaˇ chi maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo. Hk'aˬ ma cawˬ law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 7964 laˬ, 7964 64 laˬ, 64 laˬ, hkawꞈ sehˉ, hkawꞈ sehˉ hpaˆ laˬ laˬ le. Teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e hkawꞈ laˬ hkawꞈ shehˉ teˇ meuꞈ, suhˍ hinˉ k'awˇ ha hkawꞈ chi awˇ laˬ, hkawꞈ shehˉ hkawꞈ meuꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha, 7.9 พันล้าน le. Hkawꞈ shehˉ hkawꞈ meuꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha leh hiˉ g'aˇ. Oˇ hk'e ma cawˬ ve ceˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e awˬ hk'e hiˉ laˬ, hiˉ hpaˇ laˬ, hiˉ hiˉ laˬ, hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ la awˬ lawn. Hk'e k'o le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ paw la ve awˬ teˇ sehˉ awˇ meuꞈ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw k'awꞈ suh ve le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ meuꞈ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, องค์การสหประชาชาติ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw hiˉ hpaˇ laˬ g'aˇ hk'e gaˬ la tuˬ ve teˇ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le chi hk'awꞈ paˇ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le aꞈ kehˉ le chaw maˇ jaˇ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ jaˇ ve chaw Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ, India mvuhˇmiˬ. Hk'a le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e India mvuhˇmiˬ, India mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o hk'e Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ chaw k'awꞈ cawˬ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. K'oˆ a ve law le, India mvuhˇmiˬ le. Nehˉ hk'awꞈ hpawˇ law k'o, nehˉ hk'awꞈ hpawˇ nehˉ yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui law k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ naˉ le, maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ le hk'e k'o, nehˉ hk'awꞈ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le India mvuhˇmiˬ le, le naˍ baꞈ teˇ k'awꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ jaˇ ve law le, shaˍ ca kaˇ bon le. Le hk'e kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ law k'o, le yaˇ ehˉ paw la ve awˬ i ve law le, paw la i ve yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ. Laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ mehˍ le. 10 hk'awꞈ laˇ, 15 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ laˇ mehˍ le, 20 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi kaꞈ yaˇ ehˉ tcuh caꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ le, kanˉ te paˍ tcuh caꞈ maˇ cawˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e te leh awˬ hk'e chaw mawˇ maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw geh ve naˉ, 10 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e chaw mawˇ awˬ hk'aw lo laˇ pehˍ, ngaˬ hui hk'e le teˇ moˍ lo chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yaˇ ehˉ, yaˇ ehˉ k'o hk'e paw ve tcuh caꞈ maˇ maˇ chi beuꞈ teˇ co e chaw heuˆ daꞈ ve kaꞈ i ve, heuˆ daꞈ awˬ heuˆ daꞈ awˬ yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ le, yaˇ cawˬ k'ai ve, yaˇ cawˬ ve chi hk'e i k'ai ve naˉ. Shaˍ ca kaˇ bon, chi teˇ hkui le naˇ viˉ ca e le teˇ moˍ k'oˆ ve le, yehˬ k'a heuˆ daꞈ ve chi baˬ daꞈ ve ma maˇ cawˬ law ceˇ. Baˬ daꞈ ve chi maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, yehˬ k'a le. Heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e baˬ daꞈ ve le. K'awꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Tawˇ pa law k'o, teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo 10 ku heuˆ daꞈ law k'o hk'e baˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e 15 ku hk'e k'ai naˉ. Oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le paw la ve kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ i k'ai ve naˉ. Le hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ chaw, chaw yaˇ kaꞈ nyi ma laiˉ ceuˬ cawˬ k'oˆ ma. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ gaˇ, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ gaˇ ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ heuˆ daꞈ gaˇ leh awˬ yaˇ maˇ cawˬ gaˇ ve. Maˇ jaˇ. A ma te le k'oˆ k'o, yaˇ hu maˇ g'aˇ ve le. Hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw le. A shu teˇ co chaw mawˇ chi awˬ hk'e yaˇ hu ve chaw htaˇ heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve leh g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ daꞈ ve leh. Maˇ heˆ. Oˇ htaˇ k'o, oˇ ve te ve shaˍ ca kaˇ bon, yaˇ heˆ g'a caˇ ve, yaˇ caˆ tawˆ tuˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ tuˬ suiˉ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh oˇ htaˇ teˇ co e law k'o le. Oˇ ve maˇ cawˬ leh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ co chi yaˇ cawˬ maˇ k'o daꞈ ve. Yaˇ heˆ g'a caˇ laˇ. Chi beuꞈ teˇ co nawˬ yaˇ cawˬ maˇ k'o suh ve le. Heh tehꞈ ve laˇ. Shehˆ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ suh ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ suh suh te chehˇ ve. Heh tehꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi sheˍ le shaˍ ca kaˇ bon g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ nyi a nyi le mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ ve kaꞈ. Gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ ha pa suhˉ shehˆ nyi le. Shawˉ k'o le g'aˇ u kaꞈ teˇ suhˍ ve a, teˇ hpehˇ ve a k'oˆ law le, teˇ suhˍ ve maˇ heˆ le, teˇ hpehˇ ve hk'aˬ nyi baꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ naˉ. Shawˉ pawˍ law k'o hk'e g'aˇ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hpehˇ ve a, teˇ hpehˇ k'oˆ law k'o hk'e teˇ htaiꞈ ve le. Teˇ htaiꞈ ve chaw 37 cawˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ 120 ve law k'o shehˆ baꞈ k'awꞈ taˆ k'o 123 baꞈ k'ai ve. Chaw naˇ faˍ ceˇ le. Hk'e k'o naˇ faˍ k'oˆ ve chaw oˇ g'aˇ awˬ u kuiˬ, ca vuiˬ laˇ kuiˬ ve, g'aˇ awˬ u hawˉ kuiˬ e. Hk'e k'o nawˬ jehˇ k'awꞈ gaˬ la gaˬ k'o hk'e teˇ caˇ k'awꞈ caˇ heˆ, laiˉ caˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o hk'e awˬ leuˉ k'awꞈ taˆ maˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o g'aˇ u le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve mehˍ le. Aˉ meh haˉ ngaˬ เบอร์หนึ่ง vuiˬ ve k'oˆ ma shaˍ, เบอร์หนึ่ง kaꞈ maˇ heˆ heˆ. Yoˬ, เบอร์หนึ่ง k'oˆ a laˇ mawˬ le, bvuhꞈ neˉ a mawˬ le. เบอร์หนึ่ง chi le 130 baꞈ law. ponˬ htuˇ ve te hpehˇ ve le, aˉ mehˇ htaꞈ vuiˬ laˇ ve le g'aˇ uiˍ awˬ hpfuhˇ taˇ oˬ mehˍ. A suhˉ teˇ suhˉ te hpehˇ ve hkawꞈ baꞈ taˇ oˬ law. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ awˬ le shehˆ baꞈ k'awꞈ taˇ k'oˆ ve law. A lo g'aˇ uiˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˇ laˇ, a ma caˇ tuˬ leh. G'aˇ uiˍ kaꞈ vaꞈ shaˍ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ g'a le, vaꞈ shaˍ kaꞈ hk'aˆ jaˇ. G'aˇ uiˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ law, a ma caˇ naˉ sheˍ. A ma caˇ tuˬ leh le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e ca g'awˇ caˇ tiˉ yoˬ le, heh puiˉ hk'awꞈ kaꞈ leh vaˇ tuˬ caˇ tiˉ chi beuꞈ teˇ ceuˬ k'o le, vaˇ tuˬ k'awꞈ caˇ jaˇ kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma k'awꞈ naˬ ve le, loˆ kaoˉ hpehꞈ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve chaw k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ mehˍ le. Yuˬ riꞈ maˇ ve chaw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, yuˬ riꞈ k'o maˇ k'awꞈ suhˍ nehˉ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve g'a k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'a nyi k'oˆ ma le, mawꞈ k'aw mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a yuˬ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a nyi ve le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ le g'a nyi ve le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. A le chaw Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ oˇ mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Chaw teˇ nyi ve maˇ heˆ k'oˆ ma, teˇ chaw maw ve ceˇ. G'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ ve ceˇ. Daꞈ ne le ngaˬ hui teˇ miˬ kaꞈ oˇ hk'e te laˇ cawˇ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga ceh gaˇ le. G'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ piˇ ve ceˇ. Chaw awˬ nyi pun maˇ heˆ mehˍ, awˬ naˍ liꞈ pun le, teˇ naˍ liꞈ ve 265 baꞈ hk'e taˆ piˇ ve ceˇ. Taˆ ve naˉ le. Teˇ naˍ liꞈ ve 265 baꞈ k'o hk'e, teˇ nyi ve 10 naˍ liꞈ hk'e te a law k'o hk'e, 2650 g'a ve. Oˇ jaˇ ne le. Ngaˬ hui teˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ i jaˇ ve teˇ nyi ve a 300 baꞈ laˇ. 300 paˍ ve le. Oˬ le, shu awˬ teˇ chaw maw ve nyi hui awˬ teˇ nyi ma ve naˉ le. Peu daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. G'aˇ hpfuhˇ a ma te g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, yawˇ hui jehˬ awˬ caˇ tuˬ mawˇ teˇ g'uiˬ hk'aˆ ve naˉ le. Caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mawˇ yehˇ hk'eun teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ taˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le. G'aˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ piˇ ve le. Daꞈ ve yoˬ le. Mawˇ hk'aˆ a laˇ k'o, g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ piˇ k'o, hk'e te vuiˬ caˇ g'a le shaˍ. Maˇ vuiˬ caˇ g'a, 100 pa ve hpu 10000 g'a ve, yehˇ hpawˇ law k'o 20000 hk'e k'ai ve. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ lawꞈ ve naˉ. Maˇ lawꞈ ve le. Hk'e k'o naˉ le, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ taˆ cawˇ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Le nyi a nyi sheˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Caˇ tuˬ chaw le neˇ hui ve le tawˇ pa te k'o caˬ suhˍ caˬ hk'a naˉ. Caˇ hawehˇ htaˇ k'o hk'aˬ ma maˇ g'a k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ e k'o, hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ te mi kaꞈ te jaw leh shaˍ. Te mi ca te, te mi te awˬ ve chaw, ngaˬ hui caˬ suhˍ ca hawehˇ law k'o, teˇ kiˇ lo ve 5 baꞈ, 6 baꞈ, 7 baꞈ, 8 baꞈ le. Oˇ teˇ tcuhˉ k'o 10 baꞈ baꞈ kaꞈ g'a ve naˉ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui ca hawehˇ htaˇ k'o hk'e, shu k'o 9 baꞈ, 9 baꞈ htaˇ g'a hawehˇ ceˇ, ngaˬ hui k'awꞈ hawehˇ htaˇ gaˬ k'o 5 baꞈ, 5 baꞈ kuiˬ le. Hk'a peu-eˬ g'awˬ hawˉ baˬ beuꞈ a dawˇ leh g'awˬ hawˉ baˬ k'awꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ caˇ ve le. K'awꞈ vuiˬ caˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e, hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Caˬ hk'a te piˇ ve kaꞈ, ngaˇ hkawꞈ ha teˇ hinˉ hpaˆ g'a k'awꞈ vuiˬ caˇ ve oˇ hk'e k'ai ve naˉ. Naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui te mi te a ve le, heh miˬ te a ve, awˬ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le caˬ suhˍ teˇ hpaˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ hkawˇ caˇ peuˬ le. Hk'a dehꞈ teh a leh neˇ hui yehˬ k'a awˬ pon le teˇ hk'awꞈ ma caˇ lawꞈ lawꞈ hk'a dehꞈ shawˍ teh aˉ. Shawˍ teh aˉ leh caˇ lawꞈ leh caˇ leuˉ htaˇ leh haw caˆ le. Maˇ heˆ law k'o awˬ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ, awˬ chiˇ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ te laˇ k'o heh tehꞈ jaˇ mehˍ le. Hpu ca leh awˬ chiˇ ceh vuiˬ caˇ ve hk'e a heꞈ awˬ maˇ g'a vuiˬ caˇ k'o le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ kaꞈ ca haˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ cawˬ la k'o le, awˬ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw lehꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ lehꞈ maˇ hpehꞈ ve aˉ hpiꞈ hk'e ve, zuhˇ hawˉ ma hk'e ve, g'awˇ caˇ hk'e ve naˉ le, shu g'aˆ shu chi hk'e ve chaw awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui aˉ k'aˉ jiˬ te caˇ g'a ve k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ chi beuꞈ teˇ co-e ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ a ciˉ bawˬ ve awˬ pa taw le, a ma kaꞈ, oˇ aˉ k'aꞈ awˬ tawˆ e k'o 5 baꞈ laˇ 10 baꞈ piˇ a law k'o vuiˬ caˇ g'a k'oˆ k'o, hk'e k'o nyi ma a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te pa taw leh hk'e te maˇ lawꞈ e ve k'o, saˍ baˇ saˍ baˇ ve teˇ g'aˇ le. Chi htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui te g'a ve law k'o le, neˇ hui awˬ chaw maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, te mi te, awˬ miˬ heh miˬ te a ve teˇ hpaˍ le caˬ suhˍ caˬ hk'a teˇ hk'awꞈ g'a caˇ lawꞈ lawꞈ naˉ le hk'a dehꞈ g'awˆ tehꞈ aˉ leh caˇ leuˉ dawˬ leuˉ htaˇ haw caˇ le oˇ hk'e te k'o le ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ kaꞈ awˬ cawˬ a k'o chehˇ g'a ve le. Le, Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, ceˇ haiˉ hpawˇ le caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ teˇ hkeh chi awˬ deh a te ve awˬ hk'e k'ai naˉ shaꞈ caˬ hkaˇ bvuhꞈ a. Yawˇ deh kuiˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ loꞈ e ceˇ le, awˬ baˬ pawˆ g'aꞈ tawˆ e ve law le. Hk'e te leh chaw tuˉ k'o, chaw tuˉ k'o hk'aˬ hk'e ceˇ le. Chaw suh maˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, maw tuˉ k'o luˬ ve le, chaw kaꞈ maˇ naꞈ jaˇ law le, maˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw chaw 163 g'aˇ mui a ve law. Le hk'e k'o hk'aw kanˉ te paˍ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ naˉ le, g'aꞈ paˍ kaꞈ shawˍ k'o naˉ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gu chehˇ awˬ ve naˉ le, shawˉ pawˍ law k'o maˇ hpaw g'a e shehˆ nyi hk'e awˬ yanˇ yaˇ k'oˆ ve law. Aˉ nyi hpehꞈ ve pa taw leh hk'e k'o caꞈ poˍ deh kuiˬ ve yaꞈ k'aw le, oˇ ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ gu ve law le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw g'a gu cawˇ ve pa taw leh hk'e caꞈ poˍ yaꞈ e maˇ hpehꞈ le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaꞈ e maˇ hpehꞈ, g'a gu ve chi htaꞈ pa taw shehˆ nyi hk'e g'a jehˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve law le. Ceˇ haiˉ awˬ ve yaꞈ tuˬ ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaꞈ tcuh ve ceˇ. Le awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te paˍ ve naˉ. Ceˇ haiˉ awˬ yaꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ k'awꞈ yaꞈ tcuh law k'o shehˆ naˍ liꞈ kaˇ g'a k'awꞈ tcuhˉ taˍ ve naˉ ceˇ haiˉ gaˇ k'o le. Le oˇ hk'e te a ve naˉ chi teˇ hkui le. Hk'e k'o hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'e k'o chi kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo shaꞈ caˬ hkaˇ bvuhꞈ, yaꞈ puiˉ ngaˬ yaˇ ca g'awˬ e leh kaˇ laˇ kaꞈ loꞈ la leh geuˇ la maˇ la awˬ lawn mehˍ. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw kaꞈ le, kaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ yehˬ chi teˇ hkui le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ kaˇ kaꞈ hk'a caweh maˇ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ kaˇ laˇ loꞈ la maˇ ve, kaˇ laˇ kaꞈ loꞈ la maˇ, hehˆ paˍ tcuhˍ caꞈ maˇ maˇ le, hehˆ paˍ tcuhˍ caꞈ maˇ mawˬ le. Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'aˇ hteꞈ geuˇ la chehˇ awˬ lawn le hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le daꞈ ve awˬ hiˆ yoˬ naˉ. Shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh geuˇ la k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ la ve le. Teˇ hpawˇ daꞈ ve, teˇ hpawˇ k'o maˇ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, a naˍ a gawˬ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve le yawˇ. Hpu ceh tiˉ pfuhˇ k'oˍ la mehˆ, a naˍ a gawˬ kaꞈ k'awꞈ pfuhˇ k'oˍ la leh, a naˍ chaw hk'aˇ suh laˬ ve k'oˆ ma shaꞈ caˬ hkaˇ bvuhꞈ a. Hk'e k'o le awˬ leh meuˇ yoˬ le shaꞈ caˬ hkaˇ bvuhꞈ a. Chaw le chaw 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 awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo le chaw chi teˇ g'aˇ leh awˬ chi k'oˆ k'ai tuˬ ve chi 10 ceuˬ chi cawˬ ve law k'o le, awˬ chawˇ maˇ te kaꞈ daꞈ ceˇ. Awˬ chawˇ taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ a ve law le. Chaw, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ nyi mawˬ leh awˬ hk'e, awˬ ceuˬ chi 10 ceuˬ chaw oˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ law k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te juˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Aˬ ma aˬ ma le awˉ lawˉ teˇ yaꞈ shaꞈ caˬ hkaˇ bvuhꞈ. Awˉ lawˉ teˇ yaꞈ chi awˬ hk'e, yawˇ loˍ htaˇ ceh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve naˉ, chaw oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve a, yawˇ pa haˉ cawˬ laˇ k'o, neˇ hui k'o haˉ ga la, haˉ ga la k'oˆ ve naˉ, kuˬ ve le, ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a caˇ htaˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ k'o hk'e, shu maˇ g'a caˇ kehˬ yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kehˬ yaꞈ piˇ, oˇ hk'e ve chaw teˇ moˍ naˉ. Awˬ nehˉ hui ve awˬ chawˇ le chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, awˬ chawˇ taˇ te loˍ ceˇ le, chaw chi hk'e ve htaꞈ le, awˬ lawˉ teˇ maˬ naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, maˇ hiˆ hiˆ ve tawˇ ca yuˬ leh shu aꞈ ca hk'aiˉ ca beu ve chaw, oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ taˇ te ceˇ mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o, ปั้นน้ำเป็นตัว maˇ hiˆ hiˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ hiˆ hiˆ ve tawˇ hkawˇ, maˇ hiˆ hiˆ ve kaꞈ awˬ tehˬ na hk'e le te leh awˬ hk'e shu aꞈ k'oˆ ve naˉ le, hk'aiˉ ve, iˉ kaˆ yuˬ leh awˬ diˬ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ yawˇ oˇ hk'e le te leh le k'oˆ ve k'o naˉ le, ปั้นน้ำเป็นตัว k'oˆ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ chi ngaˬ jaˇ ve chi hk'e maˇ hiˆ hiˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve, maˇ hiˆ hiˆ ve kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ taˇ te ceˇ le. Hk'e te leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, shu aꞈ hkawehˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu g'a caˇ g'a dawˬ ve mawˬ ve maˇ k'oˆ, shu hpehꞈ ve mawˬ a laˇ k'o hkawehˉ ve, shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve le, oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw kaꞈ mawˬ law k'o hk'e, awˬ chawˇ maˇ te kaꞈ daꞈ k'oˆ ve mehˍ le chi htaꞈ k'o le. Chi ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o tcuhˉ kuiˬ heh jaˇ mehˍ le. อิจฉาริษยา k'oˆ a law mehˍ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon le, hkawehˉ ve le, hkawehˉ ve le, shu aꞈ hkawehˉ ve. Tawˇ pa haˉ law k'o naˉ, caˬ hkaˇ bon chi mawˇ jaˇ kaꞈ, awˬ shiˍ hpaˇ daꞈ leh k'oˆ k'o le, hkawehˉ ve oˇ hk'e ca cawˬ k'o naˉ chi tawˇ pa haˉ mehˍ le. Hkawehˉ ve k'oˆ hk'e k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui aꞈ maˇ loˍ a laˇ k'o hk'e shawˍ baˬ laˇ ve, loˍ htaˇ ceh ngaˬ hui aꞈ yehˇ gaˇ ve, awˬ bon cawˬ htaˇ ceh, awˬ bon cawˬ ceh, awˬ bon cawˬ htaˇ ceh, awˬ bon maˇ cawˬ a laˇ law k'o, yawˇ ngaˬ hui aꞈ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve oˇ hk'e naˉ nyi chiˇ baˬ ve oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ chawˇ maˇ te kaꞈ daꞈ a lawˬ ceˇ mehˍ le. Nyi ma chi hk'e cawˬ ve chaw htaꞈ naˉ le, ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e, neˇ g'uˇ suhˍ k'o teˇ ceuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, maˇ jaˇ maˇ hkui aˉ hteꞈ lonˉ kaꞈ leh hk'aw juˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve chaw kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te g'a k'o daꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ teˇ yaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ yaꞈ le, awˬ chaw chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ ve lawˬ le. Peuˬ aˉ leh hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ, hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e, hpu shi aꞈ kehˉ chaw mehˆ hpfuhˇ, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ ve k'oˆ mehˆ, hpu shi aꞈ kehˉ ngaˬ hui, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ aꞈ kehˉ hpu shi aꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve oˇ hk'e ve chaw awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, hpu shi aꞈ mawˬ a k'o awˬ hk'e, awˬ viˉ nyi shawˍ caˆ k'ai ve naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi tehˬ tehˬ ve kaꞈ awˬ viˉ nyi maˇ k'awꞈ shawˍ oˇ hk'e ve, chaw oˇ hk'e ve kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te tuˬ loˬ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, hpu shi aꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve chaw le. Chaw awˬ hpfuhˇ nyi maˇ mawˬ ve chaw, chaw hpfuhˇ maˇ nyi mawˬ ve chaw, chaw hpfuhˇ chaw nyi maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ, suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e, shu ve daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ aꞈ k'o maˇ mawˬ tawˆ ve yawˇ teˇ co-e lehˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu te yaꞈ kuiˬ a ciˉ cawˬ ve a ceh, g'aˇ nuˇ g'aˇ e kuiˬ a ceh yuˬ a leh hk'e venˇbaˆ taˍ ve le. Shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve oˇ hk'e ve chaw kaꞈ hpehꞈ g'a law k'o awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ceˇ le. Shu ve daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ aꞈ k'o nyi maˇ mawˬ tawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu ve g'aˇ nuˇ g'aˇ e kuiˬ aꞈ k'o g'aˇ hteꞈ caw k'ehˉ g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ ve oˇ hk'e ve chaw aꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ nyi maˇ mawˬ ve chaw, chi hk'e ve htaꞈ le awˬ chawˇ maˇ te kaꞈ daꞈ ceˇ le. Hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ, hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e le, chaw oˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ ca piˇ kaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, ความรับผิดชอบ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. A yiˇ maˇ te puiˉ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, neˇ k'o yawˇ aꞈ yuˬ g'a dawˇ leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ noˉ kaꞈ k'ai law k'o awˬ hk'e, ngaˬ iˉ kaˆ hpaw keu aˉ ve awˬ bon te leh a ciˉ ho aˉ laˇ mehˍ k'oˆ le, k'oˆ aˉ laˇ naˉ le tawˇ pa k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai aˉ leh k'awꞈ la leh, oˇ ngaˬ leuˉ aˉ law maˇ g'a ho aˉ laˇ. Awˬ leh meuˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, aˬ miˍ iˉ kaˆ hpu teˇ ha pa ve laiˉ hiˉ g'a k'awꞈ piˇ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ, oˇ hk'e le ve chaw tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o k'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, k'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, k'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve naˉ nyi le. G'uˇ suhˍ hpawˇ mawˬ hpawˇ yawˇ ve mawˬ g'euˆ chi awˬ hk'e, daꞈ hpawˇ maˇ mawˬ taˉ ve, maˇ daꞈ ve a ceh tiˉ nyi mawˬ k'ai ve. Hk'e k'o 10 yaꞈ teˇ yaꞈ, 10 yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e, shu aꞈ g'awˬ leh awˬ hk'e yawˇ hk'e le naˉ le, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve a shu awˬ chawˇ paˆ meuˍ leh awˬ hk'e shu aꞈ g'awˬ yaꞈ la ve chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ gaˇ ve law mehˍ le. Daꞈ la uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le shu aꞈ yawˇ aꞈ kehˉ maˇ k'ai tcuh gaˇ ve naˉ, hk'e k'o yawˇ g'awˬ ce ve, naˆ ce ve k'oˆ naˉ naˆ tuˬ ve le. Shu daꞈ la ve kaꞈ kawˆ jaˇ ve naˉ, hk'e k'o shu daꞈ la te tuˬ mawˬ a k'o yawˇ g'aˇ hteꞈ g'awˬ ce naˆ ce naˆ te ve le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw k'oˆ laˬ peuˬ taˍ ve 10 yaꞈ chi cawˬ ve chaw chi awˬ chawˇ maˇ te kaꞈ daꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ naˉ, daꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ, daꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi ma chi hk'e dawˇ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve chaw htaꞈ le, awˬ chawˇ maˇ te kaꞈ daꞈ ceˇ. Te ve law k'o neˇ hui nyi ma g'a zuhˆ nyi ma g'a naˍ leh, awˬ leh meuˇ law k'o le, daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ chawˇ te k'o daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ te ve law k'o maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh neˇ hui kaꞈ awˬ chawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve kaꞈ le g'a leuˆ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ le neˇ hui nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a jawˬ tawˆ la ve naˉ, chaw chi teˇ g'aˇ chaw awˬ chawˇ te hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ le, neˇ hui g'a jawˬ tawˆ la ve le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le k'ai ve k'oˆ ve shaˍ tiꞈ g'a ve le. Hk'e k'o yawˇ hui chi awˬ hk'e maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve a maˇ k'oˆ k'o naˉ, hk'e k'o yawˇ hui awˬ chawˇ te k'o yawˇ hk'e le hpehꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ le, Facebook fan page hpawˇ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve htaꞈ awˉ lawˉ g'aw le. Le chaw hpawˇ awˉ lawˉ g'aw taˆ e le. Yoˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ. Yoˬ le. Maˇ oˬ ve lehˬ chi hk'e ve chaw tiˉ yoˬ mehˍ. Daꞈ ve chaw, le, daꞈ ve chaw, daꞈ ve chaw ceh law ve law k'o haˍ jaˇ tehꞈ yoˬ mehˍ ceˇ le. Daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ ca k'o haˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. A lo lo daꞈ jaˇ ceˇ. A pa caˍ lonˉ k'o lehˬ San Francisco hpawˇ chehˇ a ve mehˍ. Muiˬ keu suhˍ 500 maˍ piˇ laˇ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ mehˍ ceˇ. Mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a pa caˍ lonˉ le, a pa caˍ lonˉ muiˬ keu suhˍ le feu laˇ ve g'a oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ca yuˬ aˉ oˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Muiˬ keu suhˍ lonˉ le feu laˇ ve gaˬ la oˬ mehˍ le, a pa caˍ lonˉ le. Yoˬ mehˍ ceˇ le. A pa caˍ lonˉ leh a mehˍ na hti le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˍ puiˉ jaˇ mehˍ, na sha jaˇ ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon. A lo, hk'e te chiˇ mvuh laˇ k'o lehˬ, zuhꞈ chehˇ kaꞈ g'a pawˆ tu la tuˬ ve law mehˍ le. Meuˇ ciˇ tuˬ lo kaꞈ le, mvuhˇ cha, meuˇ ciˇ tuˬ lo kaꞈ caˬ, hk'e k'o le ne, meuˇ ciˇ tuˬ lo kaꞈ caˬ mvuhˇ cu tawˆ la ve pawehˇ lonˉ te chehˇ ve chaw maˇ jaˇ mehˍ, maˇ mvuhˇ miˬ lo hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ le naˍ. Oˇ ve a k'oˆ chehˇ ve heˉ neˬ, oˇ ve hpaꞈ hpaꞈ oˇ ve le naˍ. Awˬ tehˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ lehˬ saˍ caˬ hkaˇ bon. Chaw le chi hk'e k'ai ve naˉ le. A lo laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ law, Covid maˇ heˆ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ. Covid maˇ heˆ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ. Vaccine juˆ ve cawˬ ve mehˍ ceˇ. Ca hpehꞈ la puiˉ a le. Maˇ suhˍ le, vaccine juˆ ve kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, saˍ caˬ hkaˇ bon le. Le k'oˆ maˇ g'a le. Ngaˬ lehˬ aˉ k'aꞈ, aˉ k'aꞈ hk'aˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ aˉ k'aꞈ yaˇ ve mehˍ ceˇ, ngaˬ lehˬ aˬ hkanˍ yaˇ ve mehˍ. Ngaˬ lehˬ aˬ hkanˍ yaˇ ceˇ, aˉ k'aꞈ yaˇ maˇ heˆ, aˬ hkanˍ yaˇ. Aˬ hkanˍ yaˇ ceˇ. Le ngeuˇ mehˇ ngeuˇ mehˇ le. Meuˇ ceˇ lo mehˍ ceˇ, meuˇ ceˇ, meuˇ ceˇ, meuˇ ceˇ. Meuˇ ceˇ lo mehˍ ceˇ. Meuˇ ceˇ tuˬ maˇ heˆ, meuˇ ceˇ awˬ, meuˇ ceˇ awˬ. Meuˇ ceˇ awˬ k'o yawˇ htaiˇ k'o, meuˇ kehˆ te mawˬ le, meuˇ ceˇ awˬ k'oˆ law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve hpaꞈ tuˬ lonˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ law. Awˬ haˉ k'oˍ chehˇ ve shehˆ hk'awꞈ shehˆ ha pa shehˆ nyi gaˬ leh awˬ hk'e tawˆ la ve ceˇ le. Saˍtanˍ bvuhˬ ve cawˬ mehˍ le. Bvuhˬ jaˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬ kaꞈ bvuhˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ laˇ chi teˇ law le. มาแล้วค่ะ ceˇ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le laˬ ceˇ mehˍ le. Gary Man I Can ceˇ. Hk'e k'oˆ le naˍ, แฟนกับแมนสาวะมาค่ะ ceˇ. Hk'e k'oˆ le naˍ, na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Na suh Laˇ huˍ, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ le. Yaˇ paˍ ehˉ mvuhˬ suhˍ k'oˆ leh, a lo moˍ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. A laˬ mawˬ k'oˆ le, a laˬ mawˬ laˇ e. Mo be k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Na suhˍ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, nyi ma suhˍ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ nyi paˍ นพดล ภูสิทธิ์ le. Max Mobile Moon le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, กินดองหอมค่ะ ceˇ a ma le. Suˍ na Mobile na suhˍ le laiˉ g'aˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ na siˍ mi na. เปิดรับสมัครคนละครึ่งไหม หรือยังคะ ceˇ. คนละครึ่ง 15 nyi hiˉ ha pa htaˇ. คนละครึ่ง le. คนละครึ่ง 15 nyi hiˉ ha pa htaˇ taˍ hpaw ve ceˇ. K'awꞈ la na taꞈ awˬ paˇ paˇ gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ, 15 nyi mehˍ le. 15 nyi hiˉ ha pa awˬ piˍ law k'o le, nawˬ ve แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ยืนยันใช้สิทธิ์ ca te aˉ ceˇ, 19 nyi le. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o 19 nyi le. Website www.konlakhrueng.com k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ te laˇ k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ laˇ taˍ ve, nawˇ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi ceh tiˉ law mehˍ le, oˇ ve teˇ hpaˍ 19 nyi mvuhˇ shawˉ taˍ leh awˬ hk'e taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ 59 miˬ niꞈ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ biˇ biˇ law k'o hk'e, hoˆ e ve hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ haˆ te mehˍ le, vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai paˍ k'ai maˇ g'a hpehꞈ ve. Hk'e te leh baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve teˇ moˍ k'o te maˇ hpehꞈ law le. Hk'e k'o, hui hk'e le maiˍ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ 5 naˍ riˍ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ k'o maˇ laˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ, mvuhˇ haw ceh laˬ ve. Mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. A pi na luˉ hui hk'e le maiˍ ve chaw k'oˆ leh, le paw htaꞈ kuˬ ceˇ. Le oˇ ve nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ htaˇ kuˬ daꞈ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hehˉ le. Le Le YouTube hpawˇ hkawꞈ ha leh 10 g'aˇ taˆ la lawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ bon jaˇ le. วิจิตรกำเนิดกรุณา kaꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ loꞈ la lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a te laˇ ve chi awˬ hk'e hkawꞈ ha hpaˆ taˆ la lawˬ le. YouTube hpawˇ lo kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e nawˬ hui k'oˆ gaˇ tcuh ve, k'oˆ tcuh gaˇ ve le, nawˬ hui na gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ. Oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ teˇ pawˆ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh hk'e nawˬ hui jehˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la lawˬ shaˍ chi hk'a bon โครงการคนละครึ่ง โทรศัพท์ awˬ piˍ paˆ e awˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. Oˇ ve โทรศัพท์ paˆ e kaꞈ awˬ suhˉ le nawˬ oˇ ve Play Store hk'aw le app paˍ awˬ ta k'awꞈ download leh yehˇ hpehꞈ ve le. Oˇ ve awˬ hk'e chi โทรศัพท์ chi awˬ hk'e teˇ maˍ pa law k'o teˇ maˍ oˇ ve neˇ k'awꞈ yuˬ keu g'a ve le app paˍ awˬ ta k'oˆ ve oˇ ve บัตรประชาชน teˇ hpaˍ g'a keu leh g'a yuˬ nyi tuˬ a tuˬ k'o le yehˇ g'a ve le. Awˬ piˍ ve awˬ meh cawˬ a ve mehˍ le, teˇ chi maˇ heˆ awˬ le. Nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ awˬ piˍ g'a yehˇ a ve mehˍ le. Le ngaˬ lehˬ meuˇ shaˍ lo chehˇ a ve mehˍ ceˇ le. Le awˬ bon jaˇ. G'awˬ hpiˆ kaꞈ g'awˬ cawˇ tuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui geh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ le, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Yaꞈ nyi vaꞈ nyi mehˍ shaˍ ca hk'a bon le. Hto yaꞈ nyi vaꞈ paˍ lonˉ k'awꞈ te teh lo yaˇ oˬ. Cawˇ laˬ piˇ dawˇ lehˬ hui yaꞈ k'aw juˇ tcuh chehˇ ve. Hto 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 naˬ hk'aw lo awˬ maˇ jaˇ maˇ hkui le. K'ai g'uˇ laˇ. K'ai g'uˇ vaꞈ hk'e te law le. Vaꞈ yuˬ ve a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le teˇ hpaˍ law k'o yawˇ liꞈ bvuhꞈ kaꞈ maˇ g'a g'aw laˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a sheh teˇ hkui nawˬ hui taˍ bvuhꞈ laˇ htaˇ haˉ maˇ g'aw k'o le. Mehˇ ve k'o le. Awˬ yanˇ k'ai laˇ k'o hk'e, nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai ve law hk'e k'o, nyi ma taˇ i mehˍ le. Nawˬ hui htaꞈ maˇ g'aw gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ le. Hk'e k'o maˇ moˍ ve pa taw maˇ g'a g'aw laˇ. Hk'e k'o teˇ haˉ le le kaꞈ 62 g'aˇ hk'e g'a chehˇ laˇ chehˇ law mehˍ le. Oˇ ve chi maˇ heˆ le, chi a sheh htaˇ ve awˬ piˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 88 g'a law mehˍ le. 88 pawˆ g'a ga chehˇ laˇ ve le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ 1100 le. Hk'e te leh laꞈ naw peuˬ ehˉ leh nyi ma suhˍ ehˉ piˇ taˆ laˇ ve awˬ 1000 le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e naˬ te laˇ k'o teˇ haˉ haˉ k'aw lo k'o 99 100 hpaˆ kaꞈ cawˬ law le. Oˇ ve g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Nawˬ hui กดไลค์ กดแชร์ te laˇ law k'o ngaˬ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve naˉ, awˬ g'aˇ g'a ve hk'e k'o, leuˉ leh kaꞈ meuꞈ keu shehˍ teˇ hpaˍ peꞈ laˇ law k'o hk'e ngaˬ nyi kaꞈ internet hpfuhˇ g'a ve naˉ, internet hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ g'a ve naˉ le, a ciˉ g'a ve. Hk'e k'o a pa caˬ lonˉ tuˬ k'o meuꞈ keu suhˍ lonˉ le, meuꞈ keu suhˍ lonˉ piˇ laˇ leh awˬ hk'e hpu a laˇ law le. Hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, chi ve awˬ hk'e ngaˬ nyi hk'aˇ nawˬ ngaˬ nyi a sha hpawˇ cawˬ leh ha lehˬ leh te chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e le, piˇ laˇ g'a k'o daꞈ ve yoˬ. Maˇ piˇ laˇ g'a kaꞈ awˬ bon g'a teˇ chiˉ maˇ heˆ a mehˍ le. Awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o, a sheh teˇ hkui aˬ miˍ aˉ htaˇ k'oˆ laˇ meuˬ ve le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ le, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ ga piˇ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o hk'e ngaˬ nyi a htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ miˍ aˉ htaˇ k'oˆ aˉ laˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a geh kaꞈ ngaˬ nyi a jehˬ teˇ k'o hk'e teˇ chiˉ maˇ caˉ laˬ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve k'o, ngaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ ga daꞈ k'ai ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ hk'e haꞈ k'aˉ puiˉ ve le, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ le. Hk'e k'oˍ laˬ ve awˬ yanˇ teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tawˆ leh hk'a dehꞈ ga daꞈ chehˇ ve a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve le, yehˬ aˬ miˍ toꞈ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ ga piˇ k'ai ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ga piˇ puiˉ ve, tanˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve hk'e le nawˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ maˇ chaweh le G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ le, nawˬ hui jehˬ awˬ k'awꞈ k'awꞈ la piˇ le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a laˇ ve ceˇ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.